Azachilapa tikupasidani zimene ayankhula mayi Patricia Kaliati pamene amayankha mafunso atolankhani. Lero lino mumzinda wa Lilongwe zipani zosusa za UDF, TPP, UDM komanso afodi zinayitanitsa msonkhano wa atolankhani kuti zifotokozepo komanso zikumbuse AMEC, NRB komanso Koma pa dandaulo lomwe adapereka. Ndipo umu ndi mmene anayankhula mayi Patricia Kaliati lero lino. Zikomo kwambiri, ine ndi Austin Katunga kuchokera ku Nzati Radio and TV. Funso langa loyambirira ndikuza masiku 14 amene mwapereka ndithu ku bungwe la AMEC komanso NRB kuti likonze mavuto amene mwatchula kuti ndithu akumana nawo mu first phase imene ya Kalembera. Ndingofuna kufunsa kuti mukuona kuti masiku 14 amenewa ndokwanira kukonza ndithu mavuto amenewa, komanso mwakamba kuti kutsogoloko kukhale kubwera mademo abata ni mtendere. Ndifuna kumvetsetsa penepo kuti mufuna muphatikize nkhani yakuchotsedwa kwa wapampando wa bungwe la AMEC anabe mtalimanja ma demonstrations amenewa. Tathokoza. Malize. Ine ndi Franklin Mtambalika kuchokera ku Zodiac. Ndimangofuna ntamvetsetsa nkhani ya magina amene bungwe la AMEC likugwiritsa ntchito polemba anthu mkaundula wa chisankho. Posachedwa apa tinaona zipani zimayitanidwa kupita ku Kamuzu International Airport kukalandira katundu ameneyo. Ndipo ngati zipani matumiza nthumwi. Sitikudziwa kuti anthu amene matumizawo kodi sanalaka daulo kuti lero mudzena kuti ayi tifuna ina apadera akafufuze zipangizo zimenezi. 1 2 nkhani ya kuti mutha kupanga mobilize Malawi achite zionetsero pakukwiya ndi zimene zikuchitika pakali pano. Mukuona kuti mwagwiritsa ntchito njira zonse ngati zipani zoti zitha kuthandizani kupeza mayankho mavuto anu. Have you exhausted all the ways of trying to ensure that you get justice out of this anomaly that is happening with the NRB as well as Malawi Electoral Commission? Thank you. Mwina ndifuse kumpando kuti titenge bena kapena amaliziretu chifukwa tufuna tingopanga wind up. Zinanga ndi Kondwani Nyamasauka, reporter wa Channel Africa SABC Chinyanja Service. Ndini mafunso anga awiri. Ndikupatira nsonkhano upangidwa kachiwiri munaiso ndi nsonkhano wina. Kodi ulendo yambawo mwina anakupatsani mpata oti muthe kukumana nawo kukambirana amene mapanga complain kunena kuti mwina ngati AMEC ni mistake head orders ena. Funso lachiwiri munafotokoza kunena kuti omaliziraja munafotokoza kunena kuti sizingatheke kuphwanya chinthu chomwe sichinaonongeke. Are you sure kuti chisankho cha 2019 or 2020 chinenda bwino makamaka 2019? Zikomo kwambiri. Timalize, tikamaliza apa nduti tapseda zonse. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Ndi mafunso anga awiri. Funso loyamba ndi lokhuzana ndi nkhani imene mwakambapo makina amakono amene ma EMDs. Sindikudziwa zoti pozindika zoti dziko lino likuyenda ndithu mwandondomeko potengera ndi nkhani ya technology. Tinene zoti mwina ngati zipani mukudana ndi nkhani yokhuzana ndi technology kapena mukhazikitse ndondomeko zotani kuti ndondomeko ngati zimenezi zikuyenda bwino. Funso lachiwiri ndi lokhuzana ndi taonapo zipani ziwiri zomwe zili pano zinalowapo mboma. Mwafotokozapo kuti mwina mbali ina muli ndi mantha. Tinene zoti mwina mukudziwa amene anthu amabelera zisankho mboma. Zikomo. Inuyo mumalize. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Tom Kamanga kuchokera ku GPS TV. Funso langa ndi limodzi. Tinaona makamaka nduna ya sama uthenga Moses Kunkuyu ku Planta panali press briefing anakambapo kuti ngati boma ndio kuonzeka kuti akathe kuitanisa ma stakeholders zonse kuti mukakambirane za mavuto amene
tukamba chisankho mwina mafuna tidziwe ngati Malawi kuti munakhala pokale pansi ngokambitsana kuti mukhale simubwera ndi press briefing imeneyi komanso mwina malingaliro amene mukunena kuti ama demonstrations tsogolo zomwe kwambiri zikomo patu mafuna tipereke kumpano ndona akuima abe apa malizani ati tingasakere mau kukhozi. Dzina langa ndine Robert Chandilira kuchoka ku Blantyre Synod Radio. Funso langa ndili lija mwafotokoza kuti mwina wapampando wa meki athe choke pa mpando pa zifukwa zimene mwafotokoza. Ndiyeno sabata yomweyi wapampando anazafotokoza atafusidwa kunena kuti iyeyo amachita kusankhidwa ndi Judicial Service or Judicial Service Commission. Inu ngati azipani muli ndi ganizo lofuna mwina kukumana ndi bungwe amene department imene imasankha mayina awa zomwe kwambiri? Tithokoze kwambiri atolankhani nonse ifa cha mafunso amenewa. Pa nthawi ino tipereka kwa chair ndi timu yonse yakuti ayankhe. Akamaliza kuyankha pa mapeto tipempha akweni matilira zonse kusesa zonse kuti timalize wind up kuti tiseke kumano umenewo. So akweni, over to you. Zikomo kwambiri akuluakulu onse azipani zonse zili pano komanso asogolera atu onse. Ndi onjezere imene amana kuti zuchitika kudeza sikudeza kokha zuchitikanso kunchisi komanso zuchitika kusalima pakali pano. Nthawi zina tikamakamba mana kuti kukada musapangane simuzi amene ali panja. Ndiye namutha maona ngati mukumana nokhanokha komanso ife tili momwemo tikumamva nawo zochitikazo. Awu munthu anafunsa kuti kodi mukudana ndi technology? Sitikudana ndi technology. Amenenso akutiuzaso ataona equipment ya MD awo ndi IT athu IT specialist athu azipani zathu. Ndamenenso atiuzaso kuti zizuchitika zakuti zakuti. Komanso zimene zizuchitikazi unena kuti ngati technology itenga bwesa kumaiko anthu sakuizwa kuigwisa ntchito technology nkona zikula kuika izizi. Kuti tiziwaso kuti zinzola kuika ntchito kuti anazichita tampa. Ndiye machina wawa atakhuza kale kuika momba program wawo nkona kumakanika ena kuchita so trace anthu amene akufuta kwa jambula. Nkona kumakanika so khani mabacon kuti azichita akajambula pachazioneka kuti zikutekadi. Nkona kumadera kwina kuli mavuto osiyana-siyana chifukwa machina wawa anachita tampa mmene atangobwera kumene. Maiti athu anapita nakalandira ku airport abwera nawo apanga nawo zawo zimene akuzifunazo ayikamo anthu amene akwafuna kwayikamo ndiye zinazo zimene zibweranso kumwera kumene anakalephera kulembesa anthu ndi zinthu zizonongeka so kale. Ndi anthu atamaona ngati kuti anthu sakuziwa IT sitikudana nawo IT yo koma kumalayi kunoko mutakuonanso kuti pakali pano ngakhala kuyambira Saturday 1 pa ufika ku secondary school akafika pa assembly akwapanga left right za technology sakuziziwa. Lero kuyambira lero masikula pano kuyambira ku nursery ku primary ku secondary school standard is left right hands up hands down. Mama kuti anthu azaphunzitsa technology ngati iyi kuyambira 2012 meti mabweresa ma VVIP ma e-learning ma e-education e-health anzathu ena anatukuka kale kuti IT iyi anayitengera kuma primary kuma nursery school ma village ana mamizi mwanali maphunzira ma computer koma kunoko ife tinali ndi left right what is your name mention point at your head point at your nose point at your mouth ma school monse muzimakhalira nkhani zake ndizizi. Ndiye anthu amene akukwitsa ntchito technology iyi sakuziwaso kuti technology ndi mtundu wanji. Akanakha kuti anadziwa kuti anzathu amene tinachita kuti alembese kuti achite supply equipment ndi angobwera anthu amodzi okha akanaonanso ndi kuchitanso research wani kumalayi kulibe ma research experts akanauza kale kuti equipment iyi ndi anthu amene mulina kumalayi sayikwanisa mapeto ake ndi izizi kuchitikazi. Ndiye izizi suna kuti ife tikudana ndi IT koma sinafike pa indende amene apanga izizi equipment iyi sakuziwa kuti apange chani kuti tipitise kwa IT athu akaona izizi atakaonanso ndi kuchita study iyi ndikuonanso ndi kuchita Google equipment iyi inaoneka kuti yalowa Bola. Ndiye kubera zisankho samabera siku lovotalo nthawi yobera zisankho imamba ino. Ndiye munthu munafunsa kuti kodi mwakuti ayi ena samafunsa mozembeka kuti muzinena kuti kodi chisankho cha 2019 ndiye chinali chabwino ndiye munachikhulupirira kuzembekako anachikhulupirira chifukwa wani anthu atadandaula kuti muonjezere masiku anthu anaonjezera
yolembesawo 2 anthu atadandaula za Jane Answer anasintha anabweresa justice ndani chifundo kachali ndiye kumvako kumeneko kusonza kuti anakhulupira kuti zinaenda chani zinaenda bwino komanso 2 metimana kuti malamulo amana kuti amalola china chilichonse nkona kuti tigwisa ntchito IT ifenso nayo kuti ndi malamulo amalola kupanga dongo some mungafune inuwe koma titaona kuti ma expert anu IT sakuiziwa IT yo angona kuti ndife ma expert koma sakuziziwa tentibwerereso kuti konkuja komanso anzanu ena amene anapanga 2019 2020 kuti ananena anaonjezera nthawi kumadera ambiri kumene kunalibe kumene akhala masiku follow salembesa ineyo ndiye mukabwera mwana kuti abasi tigomera pa 3 nanga masiku ena follow anakhala kwina kosalembesa mupanga bwanji anzanu to ena omva maganizo anthu amalawi eni anazaonjezera masiku inu musakuonjezera chifukwa chani munafunsa mafunso na kuti ona kuti kodi anakupasani chance kuti kumane na nkona takumana lero titalembera kalata ija malomo kuti electoral commission ayankhe pa radio tinapeza ena azala 24 akumayankha ngati iwo ndi electoral commission nkhani tukamba pano tukamba ya electoral commission tukamba za National Judicial Bureau NRB wo komanso ameki abwera atitana amenewo atiyankhe anthu amene amanena abusa ajazala 24 ife sitikufuna kuti atiyankhe ife amene atiyankhe ife ndi electoral commission komanso National Judicial Bureau akabwera anthu ena kuyankha kumayankhira ameki kumayankhira NRB kusonza kuti NRB wo angokhala chikwangwani ndiye ife zokhala chikwangwani electoral commission okhala chikwangwani National Judicial Bureau okhala chikwangwani ayi tifuna amene wo akhale aini ake amene angathe kumayankha mafunso amene tikuatani tikuapasa titapasa kuti titakamba nthawi imeneja malomo kuti anene kuti tabwerana pakuti pamene musakumvetsa ndipati sanatero anatilemberanso makalata awo iyayi makalata amene munalemba kuti mutiyankhewo ena munakatithokoze kuti munakankha pa Zodiac Zodiac mulipo mpano amene mumafunsa acheya ndipo ananena kuti equipment imeneyi yatibweresera mavuto ambirimbiri ndiye kusonza kuti avomereza kuti ma EMD wasiya chani siyabwino ndiye ngati anavomereza kuti ma EMD wasiya bwino abweresa mavuto kusonza kuti ndizosatani ndizosayenera ngati anayankha Zodiac timafunanso ife ativomerezere anayankha Zodiac malo mwa Malawi onse tithokoze chifukwa timamvera komanso iyi smartmatic imene anena kuti ndiyovuta ikubweresa mavuto kuvomereza kuti si equipment yabwino ndi Zodiac mwabwera kuzatifunsa apa kuti ayayi kodi mafunso a Zodiac anali chani Zodiac kuti machine amene wankasa ma members achipani yanu anapita kukaona kuti kodi equipment imene ndi yabwino kapena ndotani masaso inde tithokoze kuti mmodzi mwa achipani athu ndinuyo munawafunsaso munatimirira ife munawafunsaso acheya tithokoze kwambiri mutafunsa acheya aja anavomera kuti machine amene akubweresa chani akubweresa mavuto saona inu mamembala athu achipani mukubwera kumafunsaso akulu anu mwana wache wantundu wanji mmene mmafunsamo munayimirira akulu anu azipani zosiyanasiyana ndiye ma radio station onse amene muli apa muli ndi zipani zanu palibe chipani ameki ali ndi zipani zawo NRB ali ndi zipani zawo inu ama radio station muli ndi zipani zanu ndiye ife tinakutumani kuti tafunseni munatifusira mubwera mutifunsa kuti machine amene wabwanyi munthu anakuyankhani kale kuti machine wakubweresa mavuto ndiye ife nkona tikuvomereza nanu kuti funso lanu litafika tinaliva munafunsa bwino kwa basi ndiye inuyo munakati kupaseni mpando wa mtundu wanyi ife sindamalizeso convention a UTM ndiye mutha kubwera muzatenge mpando umene kuyenera yani mafunso amene unafunsawo kuti mupitirize kutifunsira mafunso amene kuti acheya anavomera kuti machine amene ando akutipasa mavuto nkona solo tuna kuti machine awa tangu achosani poti munavomeza kuti akutipasa mavuto musatembeso ntchito makufunsani inuyo munakamba so funso lino kuti ndikuti mwamaliza amene muna kuti 14 days mwamaliza ma avenues anu onse no sitinamalize tikuwafunsa kuti atiyankhe within the 14 days metarani tapereka nditikhulupireso kuti ayankha iwo wa electoral commission komanso NRB kuti ayankhe tinakamba paja kuti mvuto metabweresa pano lina ndiona kuti National Judicial Bureau anakuti apitiriza kuvomereza ndi chigamulo cha kukhoti komati ayika malo ochepa okha apo ndi apo mongolumpha mwafuna kake malo ache akuti chifukwa kuchima nkhwanje kukulibeko anthu sakutani sakulephera kuti alembese komanso ngakhale kuna mitambo ku Timoteyo mupiteko mukaone kuli mavuto ngati amene kumachinga east kwa kuchiguza kuli mavuto ngati kuchiguza ziti chiguza komanso kumachinga east komweko kwa Thomas under 5 clinic kuli mavuto ngati amenewo apiteso akaone and ntchito imene tikamba pano pai ni ntchito imene mukanapanga inu koma tikuyamikira timwagwira ntchito ene munapita kunkotakota tikuthokozeni kwambiri kumene munakapeza ma ID ambiri amene munthu atatolera
ndeti kanape mphaso kuti awawa akanapita saone kuti kodi meti kunena ife mavuto amene akuchitika muti akuchitika madera ngati amene wawa ndiye ife chimene tikufuna ife ndera kuti atipangire dongosolo lona kuti asiye kaye ayankhe zimene tikuzifunazo anakalembesa anthu kuti tikufuna muchite supply equipment imene tingayigwiritse ntchito pa chisankho analemba munthu mmodzi zimene zakanazichaso na land void kuti alembeso anthu ambiri kuti abwere ndiye tikhale ndi sample yosankha zinthu ichi chinangobwera chinthu chimodzi and we doubt whether they did that. If they did that to any essence kuti administratively kuti ngati munthu mwachita advert ndipo mwe mwapanga advert yochita supply wangobwera munthu mmodzi ndichita supply ndineyo inu ngoti pangani inu anzanu poti sana alembesa. It doesn't work like that. Akanachibwezaso kuti alembeso anthu ambiri kuti kupereka advert achizungulire dziko lonse lapansi kuti anthu abwere kuti kulisankho ku Malawi tabwera nipangeza kuti ngati anthu timazungulira kopanga manda a munthu eni manda kuzungulira dziko lonse lapansi kodi kugana mandawa anamanga wa mtundu wanji nanga ku Zambia mandawa anamanga otani nanga ku Zimbabwe anamanga manda mtundu wanji nanga ku America mandawa anamanga bwanji ndiye kuli bwanji zachisankho akanazunguliranso dziko lonse la Malawi dziko lonse lapansi ndikuona kuti kodi equipment imene ayenda bwino yachisankho ndiiti ndi auze osanje chita na apply even those in Malawi who can supply they are supposed even to give the Malawians to do that. Ndi abwera aone kuti fetichira supply zakuti ndi azione kuti izi kugwizana nawo ndizi mogwizana ndi ma stakeholders onse osati mbali imodzi ndiye tikanavomereza kwa mafunso sawa alipo chwa ma stakeholders onse panalibe kodata kuita nani abomawo iyayi ife tukamba na electoral commission ndi abomawo auza electoral commission zimene ife tikufuna ndi electoral commission apange zimene ife anthu tikufuna aboma amene amvawo akakambirana ndi electoral commission amene asankhawo akakambirana ndi aphaso sambo kuti ukuti anthu avuta zakuza kuti mungapange zakuza ndipo taitane nipange zakuza kuti ndi amene atatiitane ife ndi electoral commission atatiitane ife ndi NRB atiuza kuti zimene mukunena zitamva chifukwa electoral commission ndi NRB ikuyimirira anthu amene afuna kuwatumikira ku ntchito imene apatsidwa kuti agwire sakugwira ntchito ya kunyumba kwawo yayi akugwira ntchito ya dziko la chani la Malawi ndezi ntchito ya dziko la Malawi ndi imene ife tikufuna kuti itani iyende ndi apange zimene ife tikutani tikufuna kuti ayime kaye mpaka na Nationalization Bureau akwanise monsemo komanso machina awo akonze kuti akapita mweja kapasa mapepa amene akuapasawo akapita nawo ku electoral commission akukanika kuti achite identify akukanika kuti alowe mu system wawo kusonza zimene akupereka zonse zachani ndi za fake so na Malawi ngati munena kuti kodi mukudana ndi electoral commission mukudana ndi technology ngati anthu akupanga za fake akudana ndi technology ndi fake kapena kupereka mapepa la fake yo amene udana ndi technology etu ndakupanga za fake yo chifukwa udana ndi technology for technology osakuitani sakuiziwa asogole izi tuzisiza ku MCC za ma secondary school akaletu izi nzanyuwanizi osati nali ku MCC secondary school yanga napanga ku community day secondary school izi nzaso pano masiku anonso bwino acho community day secondary school ma technology atabweresa mwina community day secondary school ale lolo amene akuphunzira ma computer acha kuona kuti ozikukhala ko bwino ndiye timangofuna kuti pemphe pamene popo koma kumapeto kweni tikuyamikireni kwambiri tikuthokozeni amene mwakamba kuti Channel Africa ma chances publicity secretary anena kunena kuti akafuna kuti atiuze kuti asintha ma program awo ali full atakutirana tiye tipange chifukwa ma stakeholders azisankho ndife amene tili pano asatiope ngati akutopa ifeyo ndikuti akuziwa chimene akupanga iwo china chaka bisibisi koma ifeyo ngati azipani zili pano sitikuopa sitikutopa sitikufoka ifeso mumaziwa kale kuti ife timangoenda ukufafa sitikutopa sitikufoka ayi aisa blanta sino zimene mwafusa kuti okadi mufa mkumane ndi ya judicial chancha no ife situkumana ndi amenewo anapanga chisankho tithokoze kwa basi amene anasankhawo ife tingofuna apange zofuna anthu suzo apange zofuna mwayiwo kapena zofuna munthu mmodzi amana kuti ina akha kuti nali column kuti yakwana ya meeting zipani 6 za ku parliament panoda kumana zipani 4 ndiye kuti column yatani pamenepo yakwana ndiye kuti ifeyo ndimene apange zofuna za anthu za ifeyo amene tili pano column yakwana ena ngati sakupezeka pano ngakhala dandaule akulira kuusi mavuto amenewo chifukwa kumbali kuzina zonse tikukamba ifeyo zipani ziwiri zimene sanabwera apa zimatiuza kumbali takapangeni zakuti ndi ifeyo titakumaoneka ngati tilipo zipani 4 pano koma zipani 6 zonse zili pati pano pamene tili pano tonse tili apa tilipo tikakumanaso media mumakhala mukuonanso titakumanaso ngakhale ndi electoral commission ndi CMD ndi NRB ena mayimaso azipani zila kumafusaso mafuso koma kuti abwere pano mwine zokuti chakudya chato sichitani sichipezeka
ndeti kwayankhulira ifeyo ndipo tithokozese musatope muzitiuza ntizikuyankhulira nifeyo chifukwa tikuona kuti mukati bwere muyankhule zakudya zathu zalesezani sizipezeka ndefe takwana panopa zipani zonse za mpalamenti zili pano zimene tikuona kuti kalembera sakuchita bwino munthu wina aliyense alembese mukakumana kusalima nkwapasa 1000 imeneyo inde adya lerolo koma mawa satani sadya asogoleri zijani tinenenso mawawo ena makonda kuti boma ndilomweli la Malawi Malawi ndi kuti ndemweyi chimene tikufuna ifeyo kungosintha msogoleri basi nde bomalo ndiliti ndiomweli tikunena kuti ilo si Malawi ngati oyi Malawi ndi uno ndipo mukamauza anthu kuti Malawi ndi uno amadziwani kuti Malawi ndemwe ino koma ife tingofuna kuti tisinthe system kuti zinthu zitani ziziyenda nde usogoleri umene kubwera ndiwa ifeyo akweni zimene tikubwera kuti 2025 izifeyo asogoleri osatopa nde pamene tikuthokozani mwabwera kuboma limene limukulifuna ili loli ndendi lino tikuyamikireni kwambiri inyo you are the 4th government inuso asogolera achipani tikuyamikireni chimene tikufuna ife ndiona kuti zinthu zichite bwino kwa zizukulu tuvi zathu zonse amana kuti we need to break the roots ngati tikuona kuti sisi ukupitirirabe mpaka nokagumula foundation ya nyumba anthu anzera matenga nkhwangwa ukaukhapa kuti usatani umenewo usapitirire chifukwa ugumula chani ugumula nyumba nde iyi titaonanso ife kuti zononga chisankho sichiyenda bwino tikubweranso pano kuzanena kuti tatiyeni tikonze dongosolo la chisankho mmene tingaendere pano tikadzakuitananinso bweraninso koma kuti ife tinena kuti nthawi yafikayi ndo tipite pa ground tikapanga kampeni koma takupemphani osatinso tikulamulana electoral commission tikulamulana nationalization bureau mukugwira ntchito ya anthu ndi awo tiyeni zimene tanena ife pano zikhale m'malo mwake ndipo zichitike komanso dongosolo litheke kuti wina aliyense kuderako agwire ntchito komanso wina aliyense alembese ena amene mwatuma kuti azikalembesa kumene koko amene akugwira ntchito ku NRB amene mwatuma kugwira ntchito ku electoral commission amene ajana amene akutiuza kuti chutika ndi chani ngati simukudziwa chifukwa chamene mwatenga olamukanakhala kuti mwatenga ana anu ku nyumba kwanu akanatitanibe ife akanatiuza chifukwa kutenthako sikuti tikumva ndife tokha ngakhala ana ku nyumba akumvanso chani akumvanso kutentha ubwino wake ana kumanyumba kwanuko nawonso ndi anthu ophunzira akudziwa amene zikutani zikuyendera ndimangofuna kuti nditero ambuya kudaliseni nonse pamene tikuyembekezera kukhala ndi dziko la Malawi labwino lasogolera labwino komanso lotumikira anthu ake tiyeni tonse tiyendere limodzi chisogolo osaopa osatopa osafowoka komanso kuti tikhale ndi chisankho chachani chabwino chimene chikubwera 2025 ambuya kudaliseni nonse zikomo kwambiri pa nthawi ino tipereka mpata kwa amene anali